Di unda maldat a bini? Mi tin sigur ku bo a yega di puntra bo mes esei. Di unda maldat a bini riba mundu? Di unda a sali tantu odio i violensia? For di unda homoseksualismo, lesbianismo, pornografia òf prostitushon a sali? Di unda maldat ta bini? Mas ku klaru, Beibel lo kontestá tur bo inkietutnan. Revelashon kapítulo 12, versíkulo 7 te ku 10. I tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. I nan no a prevalesé i no tabatin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. I mi a tende un bos duru den shelu bisa, Awor e salbashon i e poder i e reino di nos Dios i e outoridat di su Kristu a yega, pasobra e akusadó di nos rumannan, ku ta akusá nan di dia i anochi dilanti di nos Dios, a wòrdu tirá abou. Diabel i Hesus tabatin un bataya den shelu. Lusifèr, e angel perfekto a kuminsá envidiá Hesus, e Yu di Dios. E tabata ke a tuma e lugá di Hesus i no por a soportá mas di mira Hesus. P'esei el a plania un guera kontra Hesus i a pone un tersera parti di e angelnan den shelu bira kontra di e Yu di Dios. I Dios no por a tolerá piká mas den shelu, i Diabel a wòrdu saká for di shelu i bentá riba tera. Awor e pregunta ku lógikamente lo bo puntra ta, Kon por ta posibel ku un angel perfekto i bunita kreá ku yama Lusifèr, esta, angel di lus, por bira orguyoso? Kon por ta ku un ser perfekto kreá pa Dios por bira Satanas? Ezekiel kapítulo 28, versíkulo 14 te ku 27. Bo tabata ungí komo e kerubin wardadó, i ami a pone bo einan. Bo tabata riba e seru santu di Dios. Bo tabata kana meimei di e piedranan di kandela. Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá, te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo algu profano i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedranan di kandela. Bo kurason a bira orguyoso pa motibu di bo bunitesa, bo a korumpí bo sabiduria pa motibu di bo splendor. Mi a benta bo abou na suela, mi a pone bo dilanti di e reinan pa nan mira bo. Bo sa kiko mi ta gusta di Dios? Dios a krea nos tur ku boluntat liber. El a krea nos ku un boluntat liber pa hasi bon òf malu. Lo e no forsa ami, lo e no forsa abo pa skohe loke bo no ta deseá. Bo ta liber pa skohe kontra di Dios, i bo ta liber pa skohe na fabor di Dios. I e angelnan den shelu tambe a wòrdu kreá ku e mesun kos. Nan tabata por a skohe pa hasi bon òf hasi malu. I lamentablemente un tersera parti a bai tras di Lusifèr i a skohe maldat. Pues di e mesun forma nos por komprondé ta kon piká a drenta mundu. Asina nos por komprondé ta kon Diabel a logra gaña Adam i Eva i te awe e ta gañando nos i nos ta skohe pa kere su mentiranan. Pero Kristu Hesus a wòrdu mandá ku un propósito, Promé Juan kapítulo 3, versíkulo 8. Esun ku ta praktiká piká ta di Diabel. Pasobra diabel a hasi piká for di prinsipio. E Yu di Dios a paresé pa e propósito aki, pa e destruí e obranan di diabel. Hesus a bini pa derotá e enemigu pa nos. Ku otro palabra, Hesus a bini pa bendishoná bo i pa yuda bo skohe bon i bida eterno. Amigu, nos ta bibando den un mundu yená ku hendenan ku ta skohe tur dia, i mayoria di nos ta skohe maldat. Hesus por duna bo e poder pa vense e mal eskohonan ei. Bo no tin ku keda katibu mas di Satanas, pasobra Hesus a vensé pa bo kaba. Entregá bo bida na dje awe, i e lo hasi pa bo loke ta imposibel pa bo hasi pa bo mes, esta, skohe loke ta bon. Si bo ke entregá bo boluntat na Dios awe, mi ke invitá bo pa baha bo kabes i resa ku mi. Señor Hesus, nos ta gradisí bo inmensamente ku bo a yuda nos komprondé di unda maldat a bini. Hopi bia nos mes tambe a skohe malu, i e kos di mas pió ta ku hopi bia nos tabata konsiente di dje promé ku nos a skohe. I hopi bia tin bia otronan a bisa nos promé ku nos a skohe. Señor Dios, danki pa e speransa ku bo duna nos. Ku anke nos tabata deshonesto i nos a skohe loke ta malu hopi bia, bo ta pordoná nos i bo ta duna nos un oportunidat mas pa skohe bon. Danki pa a skucha nos orashon, pasobra nos ta pidi bo den e nòmber di Hesus. Amen. Ami ta Germain Felicia i mi ke gradisí bo pa a dediká bo tempu pa skucha e Palabra di Dios awe. Nos lo topa bo atrobe den e siguiente tema di nos estudio, titulá Lo Mi Bendishoná Bo. Si Dios ta amor, pakiko e ta permití maldat? Si Dios ta amor, dikon mi ta eksperensiá doló? Dikon tin gueranan kruel i devastador ta wòrdu hasí Den nòmber di Dios òf den nòmber di religion? Ki dia i kon Dios lo kaba ku maldat? Ki dia i kon inhustisia i doló lo kaba? Kon serka esei ta di sosodé? Destino Final lo yuda bo komprondé e destino di nos mundu. Lo bo mira Kon Dios a move durante di historia i lo bo haña un mihó komprondementu, un komprondementu muchu mas amplio di Dios su amor pa humanidat. Destino Final, skirbí pa Germain Felicia, e buki ku lo pone asta e ateo kere den Dios.